Амма улууһугар культура эйгэтин бэтэрээннэрин сэбиэтэ нэһилиэнньэҕэ ырыа түһүлгэтин тэрийдэ. Сэбиэккэ барыта биэс тэрилтэ киирэр, ол курдук библиотечнай тиһиккэ, музейга, оҕо искусствотын оскуолатыгар, сынньалаҥ кииннэргэ уонна киинэ эйгэтигэр үлэлии сылдьыбыт билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дьон уопсастыбаннай үлэни сүрүннүүллэр. Культура управлениетын көҕүлээһининэн бу эйгэҕэ үлэлии сылдьыбыт бэтэрээннэргэ аналлаах дьоро күн тэрилиннэ. Манна айар дьон быыстапкалара, ретро-кэнсиэр дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Бу күн культура управлениетын начальнига Иван Иванов бэтэрээннэргэ 2023 сылга улуус таһымыгар ыытыллар бары тэрээһиннэргэ босхо сылдьалларын туһунан анал дьаһал тахсыбытын туһунан үөрүүлээх быһыыга иһитиннэрдэ. Ветераннар бэйэлэрин иллэҥ кэмнэригэр үлэлээбэт буолун, үлэлиир буолун ветераннар бары бэйэлэрэ иллэҥ кэмнэрэ дьарыктанар хоббиларын, бэйэлэрэ илиилэринэн оҥорор оҥоһуктарын бу бүгүн быыстапкаҕа туруордулар. Хаһан эрэ эмиэ эдэр этибит, биһи эмиэ барытын хатыыр этибит диэннэр бэйэлэрин талааннарынан ырыаларын, тойуктарын, үҥкүүлэрин, монолог, бу биһиги культурабыт баай жанрыгар барытыгар кинилэр дэгиттэрдэр.